Lipides, définition تاعو هو c'est des molécules organiques قادرة تكون soluble ولا insoluble، غير منحله ولا غير منحله في الماء. باينة بلي ما يتحلش الزيت في الماء parce que عنده tête hydrophobe و queue hydrophile. Soluble dans les solvants organiques apolaires، تما ينحل في هذا solvant، معناتها مذيب عضوي غير مستقطب، ما فيش الاقطاب، زعما الكارهه للماء والمحبة للماء. Bon, les lipides à la base هما des acides gras، احماض دسمه. نلقاو يا un ولا plusieurs acides gras. La structure نقدروا نلقاو saturée ولا insaturée. Insaturés تميزو ب double liaison. هذيك la structure brute تاعهم هي CnH2nO2، وتاع double liaison CnH2n moins 2x O2. Moins 2x هي تابعة تاع double liaison. تاع insaturé نلقاوها مكتوبة على الشكل Cn، n هي nombre de carbone، x هي nombre de liaisons و دلتا. كي نبداو الحساب دوك نوريها لكم. N'importe quelle structure تتكتب CH3 CH2N COH. COH نلقاوها à droite وهذه à gauche. بصح عندنا condition، لازم ال n يكون كبير ولا يساوي 2 كي يكون saturé. كي ما يكونش saturé تسمى insaturé، لازم يسحق double liaison. Bon، عندنا كي يكون numéro تاع كي يكون عندنا 2 carbones نسموه acétique، 4 carbones butyrique، C12 laurique، C14 myristique، C16 palmitique، C18 stéarique، C20 arachidique، C24 linoléique. هاد C16، C18، C20 عندهم خاوتهم. ال C16 عنده 1 delta 9 palmitoléique. هنايا قلنا palmitique وهنا palmitoléique. عندنا 3 C18، عندنا 1 delta 9. هذه 9 واش معناتها؟ هي وين تصرا la double liaison. مادام عندنا وحده تسمى تصرا double liaison وحده في ال 9. هنا مادام عندنا زوج double liaisons تسمى تصرا لنا في ال 9 وفي ال 12، سمو هنايا linoléique. هنايا عندنا في C18 troisième، تسمى عندنا 3 liaisons delta. مادام عندنا 3، قلنا هنا عندنا 3، وين تصرا هذيك la double liaison؟ في ال 9، 12 و 15. هذه يسموها linolénique. في ال C20 عندنا 4 دلتا في 5، في 8، في 11، في 14. واش اسموها هذه؟ Arachidonique. هنايا كنا اسموها arachidique. في ال classification نلقاو les lipides simples اللي هما glycérides، cérides و stérides. Les lipides complexes نلقاو phospholipides، glycolipides et plasmogènes. بنا بلي كاع les structures يتكتبوا CH3 CH2 N COH. في le cas تاع C16 اللي هو palmitique، كيفاش نديروه؟ CH3 CH2 COH. عندنا الكربون تاع، عندنا واحد كربون تاع COH، واحد كربون تاع CH3 اللي هو الميثيل. تسمى شحال عندنا لداخل؟ عندنا 14، parce que C16 ناقص زوج، وحده هذا وحده هذا، نلقاو 14، ياك؟ Bon، في le cas تاع C16 insaturé، تسمى 1 delta 9، 9 هي وين تصرا la double liaison، تسمى نديرو هايليك. وعلى بالنا بلي COH يجي à droite والاخر في l'extrémité à gauche. وتاني كاين قانون باللي la double liaison ما تكونش هنايا وما تكونش هنايا وما يكونوش زوج مور بعضاهم، ياك؟ Bon، مادام عندنا هنايا 9 وعندنا هنا واحد، شحال هدايا ال n؟ هاي مكتوبة هنا، mais bon تلقى ب7. علاش؟ 1 زائد 7 تساوي 8، واللي موراه 9، ياك؟ ومن بعد عندنا هذه تاع la double liaison هي اللي 9، هاد C هو 10. باش يولي لنا 16 لازم تكون عندنا 5، parce que هنا 15 ومن بعد تجي هنايا 16. Bon، نسيت ما قلت لكمش من قبيل على les lipides شنو هو ال rôle تاعهم. Réserve énergétique mobilisable، تخزين الطاقة المتحركه. Le rôle de précurseur، élément de structure des membranes biologiques، هي يلعب دور بنيوي تاع la membrane البيولوجية. Propriété des acides gras ينقسم propriété physique et propriété chimique. في ال physique عندنا solubilité. واش معناتها solubilité؟ هي الذوبان. عندنا dans l'eau et عندنا dans les solvants organiques. Dans l'eau, la solubilité تنقص avec l'augmentation de nombre de carbone. وتزيد مع leur sel alcalin. هو le savon. Dans les solvants organiques, elle augmente la solubilité avec le nombre d'atomes de carbone et la double liaison. نروحو ال point de fusion اللي هو passage de l'état solide حتى l'état liquide. Il augmente avec le nombre de carbone تما يكون solide وتنقص la température de point de fusion كي يكون liquide تما كي تزيد l'insaturation. كي تكون عندنا l'insaturation, la température تنقص. دوكا propriété chimique عندنا liée à la fonction carboxylique et due à la présence de double liaison. فهادية عندنا formation de sel ou formation d'ester. Formation de sel هي la saponification نستعملو فيها NaOH ولا KOH. COOH plus NaOH واش تولي Na plus plus CO moins وتطرح لنا une molécule d'eau parce que تدي ال H منا وال OH من OH. عندنا واحد القانون هنايا واسمو l'indice de saponification. Définition تاعو هو la quantité en milligrammes de KOH ولا NaOH هادية ندو كمية بال milligramme nécessaire pour saponifier 1 gramme de lipide. باش نسابونيفيو 1 gramme de lipide نسحقو la quantité تاع NaOH ولا KOH بال milligramme. L'indice de saponification هو N هو lipide simple ياك. هذه تسمى اذا كان عندنا واحد acide gras نديرو هنا واحد، ولا كان عندنا deux acides gras نديرو n تساوي اثنين، ولا n زعما يكون ثلاثة parce que عندنا 3 acides gras. Poids moléculaire de KOH fois 10 puissance 3 هذه parce que نحولو من ال gramme لل milligramme. عندنا على poids moléculaire تاع ال lipide نحسبوها بال gramme على المول ياك. وشنو هو ال rôle تاع l'indice de saponification؟ Déterminer le poids moléculaire de lipide ولا le nombre de carbone, trouver n'importe quel acide gras, monoacide ولا diacide ولا triacide. دوكا formation d'ester. الاسترة كون عندنا acide gras plus alcool يمدنا ester. ال ester الصيغه تاعو هي R double liaison O ومنا O ونخرجوا جذر واحد اخر. دوكا dû à la présence de double liaison نبداو ب l'addition de halogène. Chaque insaturation fixe une molécule تاع I2 ولا deux molécules تاع I يمدونا la masse molaire. Notion d'iode. Chaque double liaison sur 1 mol de I2. القانون تاعنا l'indice de iode عندنا poids moléculaire تاع I2 fois X fois 100 sur poids moléculaire تاع lipide. شنو هو الدور تاع l'indice de iode؟ هو déterminer X نبينو X, évaluer le degré d'insaturation اللي هو la double liaison ولا نحسبو nombre de double liaison. Astuce كي نلقاو l'indice de iode بالتقريب 90 تسمى ال X تاعنا واحد، كي نلقاوه بالتقريب 180 تسمى ال X تاعنا زوج، كي نلقاوه بالتقريب 270 ال X تاعنا تساوي 3. بصح لازم تحسبوا هادي après زعما باش تعرفوا اذا sûr ديروا هاد الطريقه. كون عندنا هاد la molécule تكون فيها double liaison، هاد ال I2 واش يدير؟ يعطيك لنا la double liaison. واش يدير؟ ينحي لنا la double liaison ويلصق زعما C. كي ينحي la double liaison تبقى لنا فراغ هذيك une case vide في ال C و une case vide في هاد ال C، تروح تلصق معاه في هاد la case باش ما تقعدش vide. دوكا l'addition d'hydrogène عندنا هاد la molécule كيف كيف فيها double liaison تسمى insaturée. واش دير؟ تنحي لنا double liaison ودير لنا ال H بلاصتها باش ما يقعدش C فارغ. L'oxydation par KMnO4. خدينا مثال تاع C18 واحد دلتا 9، 9 هي وين جايه la double liaison وهذه nombre de double liaisons. CH3 لاصقه مع CH2 fois 7، CH double liaison CH CH2 7 fois 7 COH. ال KMnO4 واش دير؟ تروح تقطع لنا من كاين double liaison ياك، ومن بعد هاد ال O4 تاعها واش تروح دير به؟ ديرو هنا تلصقو زعما دير زوج هنايا وزوج هنايا باش تولي لنا COH. تسمى عندنا COH منا و COH منا و COH منا وهذه تبقى فارغه. مادام عندنا COH وحده هنايا في هاد la molécule معناتها عندنا deux molécules هنايا. هادية تولينا monoacide. علاه؟ Parce que عندها COOH واحد. هادية تولي عندنا diacide parce que عندها deux COOH. Les lipides ينقسموا لنا les lipides simples et complexes. Les lipides simples عندنا les glycérides, les cérides et les stérides. اللي حنتعمقوا فيهم هي les glycérides. قبل نعرفوا les lipides simples وشنو هما ester d'acide gras plus alcool. معناتها l'acide gras هدايا صراتلو estérification plus عنده l'alcool. بتعرف واحد اخر واش نقولو هو une molécule qui réagit avec un acide gras pour former un lipide simple. Une molécule qui réagit avec un acide gras pour former un lipide simple. هو une molécule اللي تتفاعل مع l'acide gras اللي هو lipide pour former باش تتشكلنا lipide simple، يا glycéride يا céride يا stéride. وهو تانيك من الخاصية تاعو يكون فيه غير C ال H وال O، تسمى نسموه homolipide. دوكا نروحو نبداو ب les glycérides. وشنو هما les glycérides؟ هما un glycérol plus 3 acides gras اللي فيهم 3 groupements alcooliques. كي نجو نمثلوها عندنا CH لاصق فيه CH2 لاصق فيه من تحت CH2، منا يخرج منه OH، منا OH منا OH. هاد la position نسموها الفا، هادي alpha prime et هادي bêta. Bon généralement ال bêta تجي تكون insaturée، تما فيها les doubles liaisons، par contre هادوما ما فيهمش. وتاني شتو هذيك اللي كنا نقولوا بلي COH يجي منا، هدايا ال OH واش ندو منه غير ال O اللي نسحقوه، بلاصة ما يكون عندنا H راح نعوضوها نديرو O من بعد CO ومن بعد نكملو هذيك la molécule تاعنا. كيف كيف هنايا نحو هاد ال H ونعوضو ال molécule تاعنا كيف كيف. دوك نزيدو نشوفوها. هاد les glycérides قادر يكون un monoacide ولا diacide ولا triacide، تسمى 3 acides gras، 2 acides gras et 1 acide gras. هاد triacide قادر يكون identique وقادر يكون neutre. كيفاش هذا؟ L'identique هو يكون homogène. دوك نعطي لكم مثال. زعما هاد ال KMnO4 يقسم لنا هنايا، وهذه تكون فيها طويله، فيها deux doubles liaisons، تسمى ال KMnO4 يقسم deux fois، بعد تولي لنا هنا COH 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 CH3، ياك. تسمى عندنا deux identiques ولا homogènes، وعندنا وحده hétérogène، تسمى ماشي كيما هما. Par contre في diester يكونوا دائما hétérogènes، تسمى وحده diacide وحده monoacide. شنو هما les propriétés physiques تاع lipide simple؟ هو apolaire، علاه؟ Parce que غير مستقطب. تاني insoluble dans l'eau، ما عندوش ذوبان، و soluble dans les solvants organiques. وتاني عنده خاصية واحدة أخرى هي très hydrophobe. معناتها كاره للماء. دوكا نروحو للخصائص الكيميائية، propriétés chimiques. Propriétés chimiques: premièrement عندنا hydrolyse chimique. كي نديرو le traitement تاع acide، معناتها معالجة الحمض، واش يصرى؟ يتحرروا لنا المكونات. قلنا traitement تاع l'acide libère les constituants، يتحررنا acide gras ويتحررنا glycérol. Glycérol هو هذا و l'acide gras هو هذا، ياك؟ هو ما يجيش هكا رايح منا برك، ما كي ما كفتنيش بلاصه. Bon، عندنا alpha palmityl، هذه alpha palmityl، bêta oléyl، alpha prime stéaryl، ومن بعد نزيدو glycérol parce que راهو لاصق في ال glycérol. Deuxièmement عندنا l'hydrolyse enzymatique. نستعملو la lipase pancréatique اللي هي HCl اللي تكوبي لنا les doubles liaisons ester ولا liaisons osidiques. عندنا mode séquentiel. واش معناتها mode séquentiel؟ تسمى عندنا deux étapes. و première étape عندنا étape rapide تليبيري لنا deux acides gras plus monoglycéride. Deuxième étape, elle est lente، ثقيلة، تليبيري لنا un acide gras plus glycérol. Bon، درت لكم la première étape ب l'orange، تكوبي لنا هنايا deux acides gras. واش معناتها؟ معناتها هذا و monoglycéride هذا complet. و deuxième étape تليبيري لنا un acide gras اللي هو هذا و un glycérol اللي هو هذا. ندوزو la saponification اللي هي التصبن، تكون par KOH ولا NaOH. كوبينا les liaisons ester، l'indice de saponification ولا sel de savon. عندنا ال n قلنا تاع les lipides simples fois poids moléculaire تاع KOH fois 10 puissance 3 على ال poids moléculaire تاع ال lipide اللي يكون gramme sur ال mole. ما ننساوش التحرر تاع ثلاثة جزيئات الماء. ال rôle تاع saponification هو récupérer ال glycérol، تما نسترجعوا ال glycérol، et trouver le poids moléculaire du lipide. هنايا قلنا بلي en général تكون ال alpha saturée مع ال alpha prime وال bêta تكون insaturée، قلتها لكم قبل. كاين عفسه لازم تعرفوها بلي ال glycérol تولينا ine اذا كانت triglycéride homogène، تسمى même acide gras. كي يكون عندنا le même acide gras متكرر هنايا، زعما عندنا نفس هدايا، نقولوا في بلاصه ال yl glycérol نقولوا ine. Glycérides, c'est des monoesters de acides gras ولا des alcools aliphatiques à longue chaîne، تسمى فيهم بزاف les nombre de carbone من 16 حتى ل 36 carbone. Les stérols plus acide gras يمدونا les stérides. Les stérides، الخاصيه اللي لازم تعرفوها كاع بلي هما يجو des noyaux stérols. L'alcool تاع les stérides هو ال stérol. Les stérides هو ester plus acide gras. نجوزو les lipides complexes، ينقسمونا les glycérophospholipides et les sphingolipides. بداو ب les glycérophospholipides، un acide phosphatidique lié à un alcool. L'acide phosphatidique شنو هو؟ C'est un glycérol C3H8O3 plus des glycérides، معناتها deux acides gras، plus acide phosphorique H3PO4. L'alcool تاعنا قادر يكون un acide aminé، يكون sérine ولا éthanolamine ولا choline. هادي c'est l'acide phosphatidique لاصق معاه un alcool اللي هو X، اللي قادر يكون sérine، éthanolamine ولا choline. Bon، la sérine كيفاش جايه؟ H2 لاصق فيه CH، خارج منه NH3 و CO moins. Éthanolamine، ال X هذاك CH2 CH2 NH3 plus، وال choline هو CH2 CH2 N plus، تجي منو 3 CH3. هادو الزوج le nom scientifique تاعهم هو céphaline، وهدايا اسمو lécithine. L'alcool تاعنا قادر يكون non azoté، معناتها الغليسيرول. كيفاش يجي ال glycérol؟ CH2 C CH2، خارج منو des groupements OH ومنا ال H. هدايا l'acide phosphatidique. قلنا كي يكون عندنا un acide phosphatidique لاصقه مع حاجه. نسموه phosphatidyl plus تسميه تاع l'alcool، زعما phosphatidylsérine اذا كان فيه CH2 هدايا، phosphatidyléthanolamine هادية، phosphatidylcholine. بلاصه ال X نلقاو هادوما. دوكا les propriétés تاع les glycérophospholipides: c'est une molécule amphiphile، تسمى عندها deux pôles. Les chaînes aliphatiques se disposent du même côté, à l'opposé du pôle hydrophile. Le pôle hydrophile هو هذا، منا hydrophile polaire ومنا partie hydrophobe. La chaîne aliphatique هي c'est une partie hydrophobe ولا apolaire. دوكا نروحو l'hydrolyse enzymatique ولا phospholipase. واش درنا هاد la phospholipase؟ تكوبينا les liaisons ester. عندنا في تكوبينا في ال A، تكوبينا في ال A2، C و D. ال phospholipase A1 تقطع لنا في premier acide gras اللي هو هنا. Phospholipase A2 تقطع لنا في deuxième acide gras هنايا. PLC هي phospholipase C، تقطع لنا entre diglycérides et acide phosphorique هنايا. Phospholipase D اللي هي هادية تقطع لنا entre l'acide phosphatidique et l'alcool X، تقطع هنا. En général, en deuxième position نلقاو un acide gras insaturé. هنايا deuxième نلقاوه insaturé، تسمى فيه la double liaison. نستعملو l'iso، يكون عندنا enzyme PLA يا واحد يا زوج، و l'iso معناتها واش قعد، زعما نحينا هذيك la partie بال PLA2، تسمى يقعد لنا هادي نسموها lysoglycérophospholipide. اذا حبيتو التسميه، la nomenclature، تزيدو زعما اذا كان ال X sérine ولا éthanolamine ولا كولين. دوكا ندوزو les sphingolipides، هي deuxième classe تاع les lipides complexes. تتميز باللي ما عندهاش un glycérol، généralement ما كاش le phosphore. Composition: longue chaîne carbonée، نلقاو 18 carbones، ونلقاو deux fonctions alcooliques اللي هي هادي وهادي، ونلقاو تانيك une fonction amine. ميزة هاد sphingolipides انه ما عندهاش l'estérification، نعوضوها ب liaison amide، تسمى هادية نعوضو la estérification. Classification en fonction de X: على حساب ال X نكلاسيو les sphingolipides. عندنا céramide، sphingomyéline، cérébroside، globoside، ganglioside. ال céramide كيكون عندنا في ال X H، sphingomyéline ال X كيكون phosphocholine ولا phosphoéthanolamine، cérébroside كيكون عندنا في ال X seule ose. كي يكون عندنا ال X deux oses ولا disaccharide ولا plus نسموه globoside. كي يكون عندنا من زوج للفوق تما oligosaccharide نسموه ganglioside.